Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Bula akudabwa kuti zipani zambiri kuno ku Malawi, UDF, UTM, AFORD, PDP komanso ndi ena otero, atsogoleri a zipani zimenezitu ali kalikiliki kuchita kampeni kukopa Amalawi kuti akawavotere pa 16 September 2025. Koma chimene akudabwa nchokuti anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, akuti kodi namwali wanu a Peter Mutharika ali kuti? Sakuoneka pa ground kumachititsa misonkhano. Kodi mkuluyu ali bwino kapena kuti chikuchitika ndi chani, inu anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party? Nde tiyeni tiwamvere Mr Bula kuti ali bwanji. Komanso ngati alipo pano anzathu ochikonda chipani cha DPP, chonde timati musangochoka, muwayankhe funso limeneli in the comment section below kuti kodi namwali wanu a Peter Mutharika ali kuti? Ndi chifukwa chani a Peter Mutharika sakuoneka pa ground kuchititsa kampeni? Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Tikuwaona akabambe ali pa ground kutipula usiku ndi masana m'madera osiyanasiyana, kumwera, kumpoto, pakati, kumawa ndi kumadzulo, kuthamangisa mafailo kuti Amalawi avotere UTM ndi Dalitso Kabambe, mtsogoleri wamphamvu wa zithu. Tikuwaona akondwani Nankhumwa ali pa ground akuthamanga kuchiulusa chiwombankhanga, kuchitsatsa malonda kwa Malawi. Mwala wokanidwa Kondwani Nankhumwa panopa wodziwika ndi anthu ochuluka kwambiri. Kondwani Nankhumwa, mwala wokanidwa, munthu wokanidwa, wosalidwa, pano chiwombankhanga chikuuluzika ndi chipani cha mphamvu kwambiri. Izi ndi zoona. Tikuwaona Atupele Muluzi akuthamanga pa ground usiku ndi masana, kuyenda kuzusaso chipani cha UDF, kuwamemeza anthu kuti ife tilipobe, mwayi uja, zeru zija zikanalipobe, zabwino zija zinali mu UDF, ndalama zilipobe, zitha kubwera m'matumba mwa anthu, kumemeza kuwauza Amalawi, komanso chakudya chitha kubwera pa tebulo. Amalawi akuchidziwa chipani cha UDF pano, chimene chakhala chikuponderezedwa kumkhwapa mwa zipani zina kwa nthawi yayitali. Yes, tikuwaona achihana akumpoto, mwana wa Chakufwa Chihana, kuyesesa kuwauza Malawi apa ndi apa, Mtambo ali pambalipa, achinyamata azithu kumeneko ali pambalipa, kuwauza Malawi kuti voterani AFORD, chipani chimene chili ndi tsogolo, chipani chimene chizabwerese chilichonse chofuna cha Malawi. Ndipo Amalawi akuziwa kuti AFORD ndi amphamvu. Tikuwaona achakwera ali pa ground kuthamangathamanga, kukhala mu ofesi kanthawi kochepa, nthawi zambiri ali pa ground, kusonyeza kuti tambala wakuda anthu amuvoterenso kuchoka 2025 pakana 2030. Makandideti athanzi amphamvu ndi zipani zawo. Funso langa ndikufuna ndikufunseni a DPP, kodi namwali wanu ali kuti? Yes, no reverse. Kodi namwali wanu, anthu a DPP, ali kuti, poti inuyo simukuoneka pa ground? Mukungooneka ndi tinthumbidwa timene tikuoneka pa ground, tilibe ngakhale mfundo, mulibe ngakhale mfundo zoti muwauze Amalawi, mulibe ngakhale nzeru yoti mubwerese ku ziko kuti Amalawi mwakope akuvotereniso. Kodi anamwali wanu amene munamusankha kuti ayimire 2025 ali kuti? Ineyo ndi Mr Bula, ndimakonda kulankhula ma fact. Kulibenso kwina kumene anthu amapeza chilungamo chenicheni kuposera kwa ine, ndipo timalankhula mopanda mantha chifukwa zikoli ndi lathu. Kulibenso kwina kumene tingakalipeze. Lero lino tikufuna tiauze Amalawi zisisi zimene Amalawi akamava DPP ikumanena za mademo, he mademo, he mademo, he mademo, cholinga chawo akuphimba kuti Amalawi asaziwe chilungamo za thanzi la namwali amene a DPP anamusankha kuti ayimire 2025. Yes, takhala tikumva mphekesera zambiri kuti a Peter Mutharika ali ku chipatala ku South Africa akudwalika, ndipo izi ndizoona. Mphekesera imeneyi paliponse inaveka. Anthu a DPP munakana, munanena kuti a Peter Mutharika ali ku business. Koma chopasa chidwi kwambiri, tinaona a Peter Mutharika pomwe amabwera amasika ndege anali phepheru phepheru. Kuphepheruka munthu wamkulu, nkhope kuthawa, mulomo kumathawa pamalo pake mulomo, kuwa mphuno kumasuntha pamalo pamene inakhala mphuno ya mtsogoleri, pamene inu mukunena kuti munthu anali ku business. Ayi, zikomo a DPP, zikomo kwambiri, tamva kuti anali ku business. Koma ifeyo ngati Amalawi tili ndi chiyembekezo, tikufuna tiziwe ndi chifukwa chiyani chibwerereni ku South Africa ngati mtsogoleri wopuma, komanso ali chiyembekezo cha Malawi kuti afuna kuti ayimire 2025, amene akufuna kuti Mmalawi akawapase voti. Mmalawi mpaka pano sanamve mawu a Peter Mutharika chichokereni ku South Africa. Why? Mafunso amene Amalawi ali nawo: kodi nkhani imene Amalawi amanena kuti a Peter Mutharika pano anagontha makutu, kodi ndi yoona? Amalawi ali ndi mafunso opanda mayankho, ngakhale ma atola nkhani akuletsedwa kuti akafunse. Nde ife pano tikufuna tibooleze zenizeni zimene ife tikuziwa, chifukwa timauluka, timaulusa makina athu pakana ku state ku Page House ndikukapeza chilungamo chenicheni. Tapeza kuti atola nkhani akumalemba makalata kukulembera na DPP, kulemberanso akubanja kuti abwere ku Page House akapange interview a Peter Mutharika pamphekesera zimene zimaveka kuti anagontha makutu, koma palibe ndi mtola nkhani mmodzi yemwe anavomerezedwa kupita ku Page House, kutanthauza kuti izizi ndi zoona kuti anagontha makutu, chifukwa tawaona ma candidate wonse ali pa ground akuthamangathamanga, koma wanu namwali wanu ali kubedi. Tikunena pano, ngakhale mmene mukumvera audio yangayi, namwali ameneyi wa DPP ali kubedi, wafunda. Yes, kudwala wina aliyense atha kudwala, ndi zoona izizi, inuyo olo ineyo, koma kudwala kulibe chisisi. A Peter Mutharika ngati ali munthu yemwe akufuna kuyimirira Amalawi, ndikuti ndi katundu wa Amalawi. Amalawi amafuna aziziwa any step of his life, koma mukamabisa mukuwapanga Amalawi kufuna kuwakhumudwisa. Amalawi panopa ali ndi mafunso: kodi mukufuna tikavotere robot? Kodi mukufuna tikavotere Bluetooth? Amalawi akufunsa, kodi inuyo mukufuna kuti pa msonkhano muzikakapo Bluetooth, eni yake akulankhula ku nyumba, ku Page House, ku bedi? Ndiye ifeyo tizikavotera Bluetooth kapena pa msonkhano tizikangomva chiroboti? Amalawi, chimene chimakuvutani kuvomereza kamoyo kambava kakuba ndi kakakulu kwenikweni. Inu anthu amene mwazungulira a Peter Mutharika, ndikuzuzuleni pano mopanda mantha. A Peter Mutharika thanzi sili kuwalola kuti angayimire. A Peter Mutharika ndi zaka ndi thanzi sili kulola. Alipo anthu ena amafika zaka 80 ali ndi mphamvu, alipo anthu ena amafika zaka 90 akanathamangathamanga pa ground, olo kumunda amapita, olo kuntchito, olo ku business amapita. Koma Peter Mutharika, pamene timaona kusika ndege, thupi lawo linakana, aliyense anagwira pakamwa. Amalawi pang'ono ndi pang'ono nyere yayamba kuchoka yoti akavotere DPP, chifukwa Amalawi akuziwa kuti akangovotera a Peter Mutharika, ndekuti amene akatizuze mdziko muno ndi Achisale, amene akatizuze mdziko muno ndi a Gertrude Mutharika, amene akatizuze mdziko muno ndi Anamalomba. Ine ndimalankhula no reverse, no kupepesa. Amalawi akufuna kumuziwa mtsogoleri thanzi lake. Apa thanzi lakana, zalephereka. A DPP, sankhani wina wophunzira kumeneko yemwe mukwaponya kutali, chifukwa tikuziwa ife Amalawi kuti anthu ophunzira bwino kumeneko mukwaponya kutali ndi a Peter Mutharika, cholinga kuwapondereza kuti maphunziro awo asaonekere, kuti nzeru zawo zisaonekere. Inuyo mbuli amene muli timasatifiketi takuba, eni akanamwalira, mukugwiritsa ntchito timasatifiketi tamalemu anachisale, anagangata, mukugwiritsa ntchito timasatifiketi tamalemu, olo Chizungu simutha, ndamene muli kufupi ndi a Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake mukutchinga DPP kuti ikhale yosokonekera, chifukwa cha maphunziro ambiri. Maphunziro anu alimo anthu ophunzira bwino, anthu anzeru amene atati agwire DPP ndi nzeru ndi sukulu itakupita kutali, koma kusogolo kwangozaza fiti amene mmadalira mwasing'anga kumalankhula. Kumudyesa mankhwala Peter Mutharika, azikuonani inuyo ngati angelo. Agalu inu. Yes, no reverse, palibe kupepesa. Ineyo ndinaona ngati kuti mwachedwa inu a DPP, mukanasankha munthu wina mwachangu zinthu zizi zisanafike povuta. Amalawi sitikasankhira chifundo, Amalawi sitikasankhira kuwaona kukalamba Peter Mutharika kuti ati asangalase voti. Sitikusangalasa pomwe inuyo simukamvera chisoni a Peter Mutharika kwayika pa mpando kuti alamulirenso ali munthu wokalamba. Ifenso Amalawi sitikakumverani chisoni pokakupasani voti. Sitikupanga manyaka amenewo, chifukwa chimene tikufuna ndi usogoleri wa mphamvu, usogoleri wa luntha, usogoleri wolimbikira ntchito, usogoleri umene ngakhale kuNsanje anthu akokoloka azikavala majombo ndi kuthamanga kumene kukayenda m'matope, akagwa m'mavuto anthu ku Nkhata Bay azikathamanga kupita ku Nkhata Bay atavala jombo, atavala chilenikhoti ndi kumakayenda m'matope kumeneko. Kodi mmene ili thanzi la Peter Mutharika lingakakwanisa kukafika kuLikoma anthu akokoloka ndi madzi, kapena kuKalonga anthu akokoloka ndi madzi, akakwanisa kufika wawo atavala chiovololo ndi jombo? Thanzi lawo silikulola. Thanzi pamene lili la Peter Mutharika, kuti akhalise akufunika azingokhala ku bedi, akazuka ali pa TV, akazuka azipita kukagwiragwira mbizi, ayendeyende, azungulire zungulire maluwa, azingoona mmene Mulungu analengera chilengedwe, azingoona mmene magadena ku Page House akusamalira maluwa, penapa azizungulira kumapita ku nyanja kumakaona zambo, kumakasewera ndi somba kumeneko. Ali ndi azukulu, aziauza nzeru: ana inu, kukhala bwino muzikhala bwino ndi anthu. Inu zoona, inu anthu a DPP mulibe chifundo. Makamaka ndikunena ndinu mbuli, anthu osapita ku sukulu inu, achina Chisale, achina Namalomba, inu ndamene ndikulankhula nanu kwambiri, ndamene mwaononga DPP. Anthu inuyo, anthu onse akukudandaulani, ngakhale enaso amene akuluakulu amu DPP akukudandaulani, anthu oyipa inu. Ku DPP kuli kuthekera. Ngati chipani chanuchi anthu anachikonda, anachikonda chifukwa a Peter Mutharika amaganizira kuti mwina angasinthe zinthu poti sanaonekonso wina. Koma panopa, as I'm talking now, anthu ena azuka ndi zipani. Taona ni PDP mmene yawirimira. PDP ili pa ground, anthu ambiri akuikonda. Taona ni UDF panopa mmene yapangira pa ground, sizochita kufunsa. Amene ujayo analidi munkhwapa, Atupere anali munkhwapa, panopa akutenga iyero kumuwuluza kuti paliponse amuziwe. Tawaoneni anani akabambe ali pa ground. Zonsezi zabwera, anthu amene akukonda anthuwa ndi amene ankakonda DPP. Ndikuwuzeni somo amene mumvesese: anthu amene akukonda UTM, akukonda PDP, amene akukonda UDF, amene akukonda AFORD, ndi omwewo ankakonda, amanena kuti iyayi, a Peter Mutharika abwererenso. Akutulukani chifukwa choti inu mukakamira zinthu zausiru, mukulitenga ziko ngati mkhwapa mwanu. Zikuonesa kuti mukufuna kulilanda ziko, kutenga ziko, kungolilandira mphamvu, mungofuna kungotikokera kwanu, tikuvotereni basi, muzikatizunzanso ngati mmene munatizunzira, kupha maalubino, katangale, kuotcha manyumba a anthu, kumapha anthu osusana nanu, pakana kupha Njaunju wa ku Anti-Corruption Bureau. Zimenezi zizi zinthu zausiru zosafunikira muziko. Kumatuma apolisi akaombere anthu kuMzuzu. Es ngati Namiwa anakwapulidwa, anangokwapulidwa koma ali moyo. Pamene akanakhala kuti anawuzidwa nyamataja kuti aomberedwe Namiwa, akanaomberedwa. Koma azanu mtima wokupha alibe, mawapaka ndinu matopa amenewo. Tinene zoona, panopa DPP sikubweranso mboma. Ine ndikunenanso kachiwiri, a DPP simuzabweranso mboma, chifukwa kusogolo amene mwazungulira madala a Peter Mutharika ndinu mbuli zosapita ku sukulu, anthu ansanje amene mukudalira ufiti, amene kuteko mukamva audio yangayi muganiza zoti mundiloze. Agalu inu, simungandiloze. Ndilozeni ngati mmatha. Ziko ili likufuna anthu osuka mmutu kuti litukuke. Tikufuna mtsogoleri woti abwerese chakudya pa tebulo. Amalawi chimene akufuna ndi chinthu chimodzi chokha, azipeza chakudya mosavuta. Amalawi ambiri akulephera kulima minda ali nayo, akulephera kuti ang'ambe mphanje, akulephera kuti agule fetereza. Tikufuna munthu amene aganizire kwambiri kumalimidwe. Amalawi akufuna muli mu mtsogoleri amene angaphwekese nkhani ya malimidwe, kuti nyanja madzi amene amasefukira kumaononga katundu wa anthu azipita muulimi wamathirira. Koma munthu ndi wodwala, munthu ndiwe patient, ukunena akukukakamiza kuti uyimire, ukuyenera wekhaso uzifunse kuti ine age yangayi ndi thanzi langali ndisagwirisidwe ntchito ngati chikolopa. A DPP, ndi chifukwa chani mukuwagwirisa ntchito apita Muthalika ngati chikolopa, kuti likhale ngati bomba loti likaphwasule, inu ndiye mukabe ku banki? Anthu oyipa inu, achisale, ana malomba, agetuli Muthalika ndikatemukano, anthu oyipa, anthu ankansa, anthu amene mukufuna kuwononga Malawi. Palibe kukusamalirani kuti tizilankhula mobweza. Tikupita kumavoti, anthu tizasegula mmakutu kuti mukamafuna kupangisa mademo, cholinga chanu si cha mademo achilungamo, koma kufuna kuphimba kuti Amalawi asakhale focus kuziwa thanzi lapita Muthalika. Apita Muthalika thanzi silikulola, makutu anagonda. Ngati sanagonde makutu, tulusani wanu namwali apite pa ground akapange msonkhano, timuve. Ngati apita Muthalika sanapangirire dada, kulankhula kujako kwabwino kuja kunatha pano pa lilime linafaso. Ngati lilime silinafe, lolani atolankhani akawapanga interview ku Page House. Zonse izi mukulephera kufuna kuti Amalawi azikavotera munthu amene ali ku nyumba, inu mwayikapo robot pa msonkhano. Kufuna kuti munthu wapita pa msonkhano atavala zima earphone, anthu zimene zichazo zomvera kuti anthu akamalankhula azimva. Amalawi tili tcheru kuyang'ana kumuona mtsogoleri uyu kuti kodi uyu azatipindulira, robot lizatipindulira? Chifukwa lizakhala mbiri yoyamba pa dziko lapansi kuti Amalawi anasankhapo robot ndikumuyika pa mpando kuti ayimire ziko. Kenaka muziti yaya, tupere tipange mgwirizano, pasogolo pakhala robot azikalankhula kuzera pa Bluetooth, iwe ukhale nambala 3. Akabambe, tiye tipange mgwirizano, pa nambala 1 pakhala robot azikalankhula kuzera pa Bluetooth, ino mukhale ku nambala 3. Ziko la uchisiru, kaganizidwe kopepera, mungalitenga boma choncho? Mademo amene mukupangisa kuti ye mademo, mademo, tikuziwa ife Amalawi mukuphimba kuti Amalawi tisaziwe. Ife chimene tikufuna Amalawi, tikufuna tiziwe thanzi la namwali wanu wa DPP apita Muthalika, kodi lili pati? Angathe kuyimira? Ngati mukupitirizabe choncho, siku ndi siku anthu akukutulukani, akukusikani kumakwera zipani zina, chifukwa simunatigule ndi ndalama. Ine Mr Bula, no reverse.